Ubunkolani twalatamba ulelanda pali imilimo yaba WWF ukupitila muli Miombo Ecoregion Conservation Program ya ku Bangweulu. Twalamona incende shibili eko ibombela project, incende ya kumpika na kusamfya. Mu ncende umusangwa ifimiti fya miyombo musangwa ifilengwa na Lesa ifyapala inama, isabi, mimana, umushili, ukulundilapo na bantu abafitungilila. Abateka isabi n'abepaya isabi n'ababomfi aba buteko na WWF. Ishina lyanje nebo Richard Kaliata, mbomba ku WWF Miombo Ecoregion Conservation Project iyabela ku Mpika. Amashiwi eyo nkwete kubekala chalo yakweba ati tufwile twatungilila ifilengwa na Lesa fyesu, pantu ifilengwa na Lesa fyesu filafwilisha mu nshila iyingi sana. Ifilengwa na Lesa efitupela amenshi, ukupitila mu filengwa na Lesa tulakwata ubumi, ukupitila mu filengwa na Lesa tulekwata umweo nangu umwela uo tulepema. Ukupitila mu filengwa na Lesa tulekwata ubumi ubusuma sana. So icikalamba cakuba tufwile twafisungilila ifilengwa na Lesa, pantu nga twaonaula icilengwa na Lesa cimo cilakwata ubwafya ku calo conse. Kuti twamona shino nshiku imfula ileya ilecepelako umulandu wakweba ati abantu baletema sana fimuti. Nga twalolekesha, amenshi nga yalecepelako na yena tulekwata ubwafya, inama tashilekwata amenshi yakweba ati shinwe buno bwino, tulekwata ubwafya, ifyoni tafilekwata amenshi, tulekwata ubwafya, isabi shilya shilecepelako. So nga twaonaula fye icilengwa na Lesa cimo cilakwata ubwafya ku filengwa na Lesa ifingi. So bekala calo tufwile twasungilila ifilengwa na Lesa fyesu, pantu efila fikalatupela ubumi mu bwikashi bwesu. Natotela mukwai. Mwe bana ba nshiku shino, ndemilomba mwe bana, mwilabomfya imfuti sha misango iyi. Ishi mfuti shilonaula inama, elo inama ishi nga mwapwisha abana benu tabakashimone, elo inama ishi shilaleta indalama ishingi sana. Ali amasukulu mulemona ni ndalama shafuma mu nama. So ndemulomba mwe bana, lekeni ukwipaya inama, inama ishi shesu. Fyonse ifi moneni, fyonse ifi efyo babomfya pakwipaya inama. So ifi aya mawaya aya, elo nga mulete ya mawaya ninshi muleonaula inama, muleonaula inama. So ndemilomba mwe bana, lekeni ukusambilila efyo balecita abantu bakale. Ndemilomba sana, lekeni ukwipaya inama. Elo balabomfya nemisumbu iyi. So napapata mwe bantu bandi, lekeni ukwipaya inama. Nombe nama, kano pali mbushi. Mtambo, tapali fanani. Akuyeni kwa nchini. Kana kauya. Ufundisha bila ufika. Nokutampa okunwamo bonse babili. Natubu yakufya shilesabikwa akachene nga mwahimba shomwamya tampa ukasheta eshonsyapo kaparako fyefi mwakapara mwakapara mwatabochita mbafye omushilo kuno okukwesa okubula kwa mabula okupata muno okutwa okwanika okupera. Alimikana mulafa okumupa akake emyaka kokaputula fyefi elyaline mwakakiteshi mwakakefyako lero ndeyapita kumwe omupoketi ilya nomba nshakokoleko ndebwela ndesapala kabili futi akachene akamuti akambikile mupoketi kwisa akapala nokusuba kumenso ala kunye bati kupeni. Kwai inewo Tedro Senga njikala muchongo mulima mufumu Ponde mumpika district. Nchito kwai ndebo mapalikano kashita ndi wakuteka esabi twalipanga kwa kabungwe pantu twalisanga kuti ati umunani nemikalile ilemoneka iyashupa muchinshi kubeni beso muchinshi kuli ba agent ba agent wesu ba coordinator. Be a nice one. Go there with it. My name is Agnes Zo. Nsambira pe school pamwere na netsambiro natemwa natemwa mathematics neto naitemwa pantu ndasambirako kupenda 1 2 3 up to 12 pantu ndasambirako efintu ifingi efo abana nje bashishika nkabira okuba teacher. Muleisa naimwe mwingile school musambirireko bambi mukabeko ba teacher na bambi mukabeko bana chakutera bali abaite benu abashishiwepo nangu fimu mukabasambilisheko pamwezi twafyalwa batatu bana kashibeka beka. Yandi ni Alfred Mwaba, ni headmaster hapa Chifinshi Middle Basic School. Nicho naishila pamwe na banandi kulenga kutila ekyalo kifume mu bututu. Pantu ubututu busha bulonaula ifintu ifingi. Maka maka abakashana twilapwa pa nshita iishilingile. Pantu umwana mwanakashi nga asambilila ciba cilangililo icisuma sana ku calo. Icalo icakwata abasambilila banamayo cilomfwamo icilumba pantu namayo cisansala ca calo. Ukuupa kuupwa pa nshita iishilingile kuciluka ishuko lyobe lyonse waliciluka, walisha kunuma wapela abanobe. Nomba nga wasambilila namayo lyena icalo cilaumfwamo icilumba no bukankala. Kuno ku Cifinshi tulefwaya ku ntanshi tukakwate MP namayo uwa muno mwine mu ncende, te wakufuma ku Lusaka iyo, wakufuma muno mwine, na councillor wakufuma muno mwine, na headmaster namayo wa pano pene. Lyena cikaba bwino. Te kale, ni nomba line fye tulebutuka ne calo, pantu icalo cili no lubilo. Nga cakusha ninshi walala washala ku numa, tawakacisange. Ukucisanga fye kano ukupitila mu masambililo. Kanshi amashiwi nkwete pa mulandu wa masambililo kutaluka ku fya bonaushi ifingaleta icalo cesu mu bupina. Tusunge ifilengwa na Lesa fyesu bwino pantu e bukankala. Kanshi e mashiwi ya cikoseleshi ku bena Zambia. Mwe bana, sungeni icalo cesu bwino bwino. Lesa atisenamina ne filengwa na Lesa ifingi sana ifyo na banensu bakumbwa. Twilenge icalo cesu cibe ciswebebe nga mu Kalahari Desert na mu Sahara Desert. Ndekonkomesha banamayo na kabili ntila mube pa ntanshi ya buyantanshi. E mashiwi nkwete kuli mwe bana. Ine ishina lyandi ninebo Miss Regina Makasa. Eico kanshi mwe bana, maka maka ine pano ndi nga teacher umukashana, ndefwaya ukuba icilangililo kuli imwe. Mulekumbwako pakutila na imwe ku ntanshi mwasambilila mwaisabomba incito ishalekanalekana, bambi mwaisabako bakateka, mwabako ba minister, mwabako na intungulushi sha kutungulula mu masukulu alekanalekana. Kabili cimbi ico ningatemwa ukulandapo, tusunge ifilengwa na Lesa busaka busaka, maka maka kuno ku ncende yesu. Twalisangusha incende yesu kuno nga ku Cifinshi, tatwaishiba ubupilibulo bwa filengwa na Lesa efyo umwine atupeela ngo bupe ukwabula ukulipililapo nangu cimo. Pantu kuno ico namonako sana sana citemene system. Natupwisha ukuputaula ifimuti, eco tulekwatila no bwafya bwa kukwata imfula. Imfula naitushupa maka maka muli uno mwaka wa 2006. Tatukwete imfula iikulu kuno, tatwishibe icilengele cinshi. Umulandu wa masambililo yesu tayaya pa ntanshi, atukwata amasambililo ya pa ntanshi nga natwishiba ukuti kuputaula ifimuti kulakanya imfula. E ico kanshi cila umo umo alekusha kubati nga aputula icimuti alimbilapo fibili, pakuti tatukwete kuti imfula ilekana ukuloka mu ncende yesu, pantu ukwabula imfula teti tumone ifya, kabili ukwabula imfula no bumi bwesu. Nemitengo nayo nainina. Ubukankala bwa masambililo. Nga cakutila uli mwana umunono, abana uli mwana wanshiwa, nga wasambilila kuti waikala bwino ukucila abashasambilila.